Baengh orn mienh muoz-doic oc. Yie Liuz, ih zanc naaiv mbuo aengx buangh doic naaiv ช่อง Iu-Mienh. Yie zuangx funx maaic oc. Ih hnoi yie dorh mienh muoz-doic daaih nziaauc daaih mangc yie zuangx funx, mangc gaax yietc nyeic naaic hnangv haaix nor. Naaiv funx naaiv yietc hnyangx mbuo zuangx duqv yietc nzunc hnangv. Mbuo zuangx 10 hlaax, 11 hlaax. Gorngv hnangv jiex liuz naaic nor, mbuo zuangx daaih mv nzueic aqv. Liuz yietc nyeic hnangv haaix nor, mbuo lomh nzoih mingh mangc oc. Naaiv mbuo maeqv fun nyim oc. Maeqv fun nyim naaic mv baac mbuo zuqc haih maeqv. Gorngv mbuo mv haih maeqv nor, dorh mingh zuangx, maaih deix yaac zuangx mv cuotv. Maaih deix zuangx cuotv yaac mv dongh baan, yaac mv dongh jauv. Mbuo zuqc maaih yietc nyeic nyei. Mbuo daaih mangc gaax maeqv fun nyim naaic hnangv haaix nor maeqv oc. Mbuo zuqc nongc zuqc dorn tengx maeqv, hengh hengh maeqv oc. Maeqv ninh nyei kuqv, ninh nyei ndopv, maeqv taux nzengc mingh. Au mbuo nyei funx naaiv, au mbuo mv an ndie, liuz ninh butv gaeng, mbuo zuqc ginv, ginv guangc nzengc mingh. Mbuo maeqv ziangx naaic hnangv nor. Gorngv mbuo mv maeqv ndopv nor, ninh nyei ndopv buang jienv ninh nyei dueiv, naaiv buang jienv gu'nguaaic naaiv, liuz zuangx ninh cuotv aqc. Mbuo maeqv aqv nzunc naaiv. Ninh nyei yietc hlengx yietc hlengx naaic, mbuo zuqc ginv. Liuz ninh gu'nyuoz fim wuov deix naaic ninh faix. Mbuo zuqc ginv daaih ganh ca'lengc. Mbuo zuqc zorqv cuotv. Ninh faix naaic ninh cuotv daaih ninh mv nangc nzueic. Hnangv naaiv mbuo zuqc ginv cuotv, faix fim wuov mbuo mv nongc oc. Naaiv yie maeqv ziangx fun nyim yaac loh. Yie mingh zuangx funx aqv. Funx naaiv yietc hnyangx mbuo zuangx duqv yietc baan hnangv oc. Zuangx mbuo mienh nyei 10 hlaax mingh taux 11 hlaax. Gorngv hnangv jiex liuz naaic nor, mbuo zuangx daaih funx ninh mv nzueic aqv. Yie zuqc gaanv mingh zuangx aqv loh hnangv. Mienh muoz-doic caux jienv yie mingh oc. Mbuo zuangx funx nyei ndau, mbuo oix zuqc cenv bun ndau fong. Gorngv mbuo nyei ndau fong nor, mbuo zuangx funx daaih, funx ninh cingx daaih nzueic. Mbuo zuangx ziangx funx, mbuo zuqc lorz mbiauh nqaauv daaih gomv. Mbuo zuqc gomv mbiauh nqaauv hoz nyei oc. Mbuo nyei funx naaiv oix zuqc maaih 100 hnoi cingx daaih gox baeng duqv. Liuz norm clip yie gorngv taux zuangx funx nyei jauv-louc dorng nzengc njiec mbuo naaiv. Mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv yie nyei ช่อง Iu-Mienh. Liuz taux funx gox mbuo aengx daaih buangh gorngv waac nziaauc. Ih hnoi yie laengz zingh camv oc.